你第一次见我的时候 ，right， 你讲你有腰痛 ，then 屁股那个贴部那边有点痛，我说 right。第二次它比较少了，只是你讲做工的时候在地上坐着太久，它会痛 ，correct？ 有哪里不舒服没有？昨天有拉到一点点。OK， 做什么拉到？昨天弯腰拿东西有拉到。OK， 弯腰就拿东西，在地上拿东西吗？我弯腰下去车上拿东西。哎呦 ，OK， 昨天罢了。昨天罢了。OK。等睡觉、走路 everything OK 吗？ Alright。OK， 最近做工怎样？会很忙吗？做很多，也是做很多了。OK， 今天我们 check 一下先 ，OK？ 那我才跟你discuss 一下 how to go on with the treatment plan，OK？ 痛吗？还好，这里一点点 ，OK。给我 in and out， good。Press in and out。Everything out， shoulder drop， 很像睡觉这样子的。还有一个 in and everything out， good。shoulder drop。Good. Oh yeah. Again in and out. Okay. 都是这样子。OK， 这里比较大的动作今天 ，OK。Keep breathing and out， 很好。shoulder down， 继续呼吸。好，对。把支撑在上面。In and out， good。and out， good。有时候你做的不对 ，or even like 没有 right support，desk chair 在家里的沙发看电视的时候 that，OK， 所以我们要 like more careful of that，OK。